Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada dua ondel-ondel lagi janjian. Katanya sih pengen ke pasar malam, teman-teman. Tapi kok janjiannya salah waktu ya, teman-teman. Penasaran pan sama videonya? Ini dia, teman-teman, videonya. Aduh, si Jenep mana sih ini ya? Aduh, katanya janjian pengen ke pasar malam. Sampai gini hari belum dateng ini. Ya gimana sih? Nunggu udah 2 jam. Dari tadi belum kelihatan batang hidungnya. Aduh, sampai puyeng aja muter-muter begini nih. Aduh, bete aja nungguin ya ini. Aduh, Tong, gimana sih Tong ini? Jenep manain sih belum dateng-dateng. Kagak kelihatan batang hidungnya ini dari tadi. Gimana ah? Nyebelin banget dah. Emang si Empok kalau janjian kayak begitu dah. Tong, bagaimana ini Tong? Kesel banget aja. Aduh, janjian mah kemarin-kemarin sampai ngomel-ngomel, Bang, pasar malamnya, Bang, pasar malam. Begini hari belum datang-datang, aduh. Puyeng aja. Tong, nyalain musik dulu dah. Gatel banget ini pengen joget ah. Nungguin bete banget begini. Ayo, stylin musik dulu. Berhenti, berhenti, musiknya berhenti. Aduh, kayaknya mah kagak dateng ini emang si Jenap. Ya ampun dah. Aduh, udah dah kita mau pulang aja deh, pulang. Ayo bubar. Aduh. Tong, beresin, cepetan lah. Aduh, ayo keburu ngamuk nih. Sebel banget ayo ah. Udah ayo ah, kita pulang ah. Emang nih si Jenap besok-besok mah ayo kagak mau dah kalau diajak janjian lagi. Tungguin sampai gini hari kagak datang-datang ah, suwe bener ah. Aduh, mana ya Bang Sanip ya? Duh, kan udah janjian katanya di pinggir danau pengen ke sana nih ke pasar malam. Aduh, jangan-jangan dia lupa lagi deh kalau janjiannya sore. Aduh, gimana sih ah? Kebiasaan banget Bang Sanip mah. Orang janjiannya mau ke pasar malam sore-sore, dia mah datangnya pasti pagi nih. Duh, ah. Kalau begitu mah aye sendiri aja kali ya ke sana ya. Aduh, padahal ini enak banget ini di sini sore-sore di pinggir danau sambil joget depannya pasar malam. Ah, emang kalau janjian sama Bang Sanip nah emang dasar pikunan. Aduh, kita joget dulu dah sebelum ke pasar malam. Soalnya kan belum gelap, jadi belum malam. Hehehe. Joget dulu, joget dulu. Ah, kagak enak banget kayak kagak pakai musik. Ah, tong musiknya tong nyalain ya. Volumenya nomor 5 agak kencengan dikit.